Уроксем хыҫҫӑн шкулсем пушанса юлмаҫҫӗ. Шупашкар администрацийӗнче специалистсемпе депутатсем вӗренӳ учрежденисене тӗрӗслерӗҫ, ачасене хушма пӗлӳ парассине мӗнле йӗркеленипе кӑсӑкланчӗҫ. Пӗтӗмлетӳсемпе Вероника Павлова паллаштарать. 39-мӗш шкула кӗрсенех тӗрлӗ кружок расписанипе паллашма пулать. Пурӗ 10 ытла хушма пӗлӳ сӗнеҫҫӗ. Вӑл шутра спорт секцийӗсем ӗҫлеҫҫӗ, унсӑр пуҫне хутран тӗрлӗ кӳлепесем тума тата юрлама вӗрентеҫҫӗ. Ҫамрӑксен ӑсталӑхне аталантарма шкулти вӗрентекенсем кӑна мар, ача-пӑча спорт шкулӗнчи педагогсем те вӑй хураҫҫӗ. Акӑ спорт залӗнче арҫын ачасем баскетболла тата футболла выляҫҫӗ. Акт залӗнче хӗрсем юрӑ шӑрантараҫҫӗ. Шкулта пурӗ 900 ача пӗлӳ илет. Тӗрлӗ секципе кружока вара кашни пиллӗкмӗш кӑна ҫӳрет. Ҫакӑ комиссие шухӑшлаттарчӗ. Шкул директорӗн ҫумӗ Татьяна Иванова палӑртнӑ тӑрӑх, ытларах ачана явӑҫтарас тесен кружоксен шутне ӳстермелле. Кӗҫех кунта кӗрешӳ тата шейпинг класӗсем уҫма палӑртаҫҫӗ. Комисси Ходяшев ячӗллӗ музыка шкулне те ҫитрӗ. Кунта халӗ 420 ача ӑс пухать пулсан ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчен вӗсен йышӗ 500 таран ӳсме пултарӗ. Пӗлтӗр учреждени валли хушма ҫурт уйӑрнӑ. Юсав тума хула администрацийӗ 5 миллион тенкӗ панӑ. Ҫӗнӗ ҫуртра оркестр тата вокал класӗсем уҫма хатӗрленеҫҫӗ. Ку спорт залӗнче ачасене кӑна мар, ашшӗ-амӑшне те час-часах курма пулать. Шупашкарти 29-мӗш учреждени тӗрлӗ спорт шкулӗпе килӗштерсе ӗҫлет. Гвардеец шырав ушкӑнне те нумай ача ҫӳрет. Кунта вӗренекенсен 70 процентне тӗрлӗ ӗҫ-пуҫа явӑҫтарнӑ. Пирӗн шкулта тӑхӑр тӗрлӗрен секцисем пур. Школ спортивной ходьбы ҫуран утакансем нумай. Туризмпа заниматься тӑвакансем спортивное ориентирование, хӗрачасем художественная гимнастика, арҫын ачасем гимнастика, настольный теннис аталаннӑ питӗ вӑйлӑ пирӗн, волейбол хӗрачасен группин 20 ытла ҫыннисем питӗ нумайӑн ҫӳреҫ. Секцисемпе кружоксене ачасем тӳлевсӗрех ҫӳреҫҫӗ, кӑмӑл ҫеҫ пултӑр. Хушма пӗлӳ парас ӗҫе тивӗҫлӗ йӗркелеме кӑҫал хула администрацийӗ 122 миллион тенкӗ уйӑрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Михаил Солин.